Guys, sorry gua gak bisa online Roblox soalnya gua sakit parah hari ini. Gua gak tahu kenapa gitu. Kayak aduh. Ya udah gak kuat. Kalian bisa tunggu aja. Aduh. Gua gak kuat main Roblox. Habis gua sembuh, nanti gua online lagi. Ya. Gua soalnya lagi sakit. Gak bisa ngapa-ngapain di rumah. Udah bela di sini di kamar.